Ilulissani kigutileriffiup nutaap ammarneqarnerani peqataavugut. Ukiuni 41-ni kigutileriffimmi sulisuusoq Agathe Siegstad qiorsisuuvoq. Kigutileriffimmi nutaaq tunniuppara. Kigutileriffik nunatsinni nutaannginnerpaaq nutaanerpaamik taarserneqarpoq. Kalaallit Nunaanni kigutileriffeqarfiit akornanni kigutileriffissi nutaannginnerpaajusimavoq. Aammalu immaqa nalinginut tulluukkunnaarnikuulluni qangarsuarli. Taamaammat ullumi nuannaarutigivara oqassallunga sinerissami nutaanerpaamik kigutileriffeqalernissinni. Kigutilerinissinni innuttaasinnut ineriartortitsinersi pitsanngoriartorsinnaalissammat allatulli. Taavalu aamma minnerunngitsumik kigutileriffittaarsi qaamaqisoq iserfigalugu nuannertorujuuvoq. Aammalu neriuutigivara sivisuallaanngitsoq sinneri atortussasut tamaasa ikkussuunnissaat piarissasut iserfigiuminarnerulissagamik. Pingaarpummi aamma pitsaasumik nunaqavissut sullinnissaat maaniittut. Aammalu innuttaasut iseraangamik iserfigiuminarlutik. Suliatta pingaarnersarisaa ilagivaa aamma kigutileriffimminnut takkuttartut tikilluaqqusaallutik misigisarnissaat aammalu iserlutik iseruminartumik suliffimmut takkunnissaat. Kigutileriffik nutaaq qaamasoq atortorittorlu alakkarterparput. Qaamasorujussuuvoq. Taavalu nutaajupput atortut tamaavimmik. Kununngal Cosmicit suna tamarmi nutaajuvoq. Issiaviit tallimaapput kinikkit. Kigutigissaasup marluupput inai. Siulliit aajuna. Taava aana tullia assigaa angeqatigaa. Atortorisat nutaaliarujussuupput massakkut. Assorujuk iluarput. Suna nutaaliaanerata suna iluaqutigissinnaa? Tassa issiaviit nutaanngorput ukulu nipaapput sulilluni. Nipaapput atortugut soorlumi sakkukitsuaraannguit kisianni sakkortoorujussuullutik. Taamaaleriarutta kigutit nakorsaata suliffiup aajuna. Angeqatigaa aamma ini. Atortui aamma taamaattupput. Tassa tallimaapput kinikkit. Taamaalillutik assigiillutik. Soorunalimi kigutit nakorsaata sakkuutaa allaanerupput. Kigutigissaasunik allaanerujussuupput atortui kigutit nakorsaata. Ulrika Holm, sexologi parterapeuterlu, SBS-imi seksualitet pillugu saqqummiisoq malinnaaffigaarput. Ulrika Holmip SBS-imi atuartunut seksualitet sunaanersoq nassuiaateqarfigivaa. Tamatsinni kinaassusitsinni ilaareersuuvoq. Inunngortarpugut tamaavitta seksualiteteqarluta. Taannalu toqqammaviusumik kinaassusitsinni ilaareermat allanngorneqarsinnaanngitsuuvoq. Siornatigut ilisimarpianngikkallaramik seksualiteti soorlu homoseksualiteti nappaatit isiginiarneqartarpoq. Kisianni taanna homoseksualitet inunngoreernermut pigineqartarpoq. Ulrika Holm saqqummeereermat apersuilaarpugut saqqummiussineq qanoq pissarsissutigisimaneraat. Vanessa, tassa Ulrika Holm, sexologi saqqummiivoq seksualiteti pillugu. Qanoq paasisaqarpit? Paasisaqarnartorujussuuvoq, sualummik Meeraanermiit seksualitet inuit tamarmik arlaatigut innarligaasimasarnerat eqqarsaatiginikuunngisaannaraluarlugu tupinnartuuvoq. Uani Ulrika Holm eqqaasaa, iliuutsitsinni allaat seksualitetit pigisaripput, eqqaasinneqarpugut. Taakku ulluinnarni eqqarsaatigisarsimanngikkaluarpigit? Annertunerusumik eqqarsaatigineq ajorpakka kisianni pingaartittuuara uanga nammineq inuttut imminut nuannarinissara soorlu pikilaarnissara arlaatigut pingaartittuaannarpara. Taava inuiaqatigiit eqqarsaatigissallugu ulluinnarsiutigigunanngilarput, atoqatigiinneq pillugu ammasumik eqqartueqatigiissalluta. Uani Ulrika Holm eqqaasaani suna ilinnut eqqarsalersitsiva? Inuiaqatigiit ammanerusumik eqqartortariaqaraat atoqatigiittarnermut tunngasut paquminartutut isigineqarunnaarnissaa. Kinaassutsinniinnera taanna qanoq ilinnut eqqarsalersitsiva, tassami una pineqarami iliuutsitsinni pikisariaatsitsinni suna tamarmi erserami seksualitetiminngaanniit aallaaveqartoq. Takunarsiva? Takunarsivoq aamma inuusuttuaranngortut imaluunniit meeraanerminngaanniit angajoqqaat meeqqamut soorlu naqissuseeriinnginnissaat seksualitetiat pillugu soorlu arnaateeraqartitseriinnginnissaat soorlu meeqqat inerikkuni nammineq seksualitetini nassaarinissaa uanga taanna eqqarsaatigisorujussuanngorpara pingaartillugu. Meeraq imaluunniit qitornaq perortoq paatsiveerusimaannginniassaammat. Iteraangatta imminut maluginiaqqaartarpugut, immaqa eqqarsaat aallareertarput. Immaqa misigissuseq atorlugu sunaanerput itertarpugut. Pikilertarpugut nerilluta. Pikinerput seksualitetitsinninngaanniit aallaaveqarpoq. Seksualiteterput ima atortarparput arnat tanillutik, kukileralutik, kusassarlutik, tarrarsorujoorlutik. Imminut nuannarinissamut sakkut atortarpagut. Taava angutit seksualitetertik atortarpaat kakkanniarujoorlutik. Kakkakkusuinnaavillutik. Kisianni immaqa ersittumik oqaatiginngikkaluarlugu, takutinngikkaluarlugu. Uanga pajuk. Angutinut tassa ingerlalluartarput. Ila naligiissitaanermut aamma taanna soqutiginarami. Angutit akissarsiaat qaffasinnerupput arnaninngaanniit. Qamani angutit pigisaramikku uanga pajuk. Taavalu arnaninngaanniit isaasalerlugu misigissuseqannginnerullutik. Ulluinnarni soorunami atasuinnarsuarmi eqqarsaatigisanngikkaluarlugit kisianni paasissutissat aamma inuttut ilisimasassat paasillugu iluarpoq. Tassa atoqatigiinnermut tunngaannanngilaq kisianni aamma timitta qisuariartaatsiani silataani qisuariaatitsinni piusarsimavoq taanna. Tamanna qanoq ilinnut eqqarsalersitsiva? Tassa inunnguutitsinni arnat uagut pinnersarumassuseq atisanik nuannarisaqarnerput tassuunakkut aamma uppernarsivara kusassalaarluni qanoq nuannersinnaasartigisartoq aamma arnatut. Inuiaqatigiit eqqarsaatigissagaanni atoqatigiinneq ulluinnarsiutigineqanngilaq eqqartussallutigu. Tamanna ersarinnerusariaqarpa? Soorunami tamatta immikkuullarissumik pisariaqartitsinerput nammineq pigisassarivarput. Taamaakkaluartoq uagut nammineq eqqarsaatigisassarivarput qanoq atorusunnerlugu. Taanna namminiussutsitsinnut pigeriigarput. Qanoq ilillugu atortarnissaa peqqinnartumik inuttut taanna piginissaa pingaarnera inuiaqatigiinnut aamma paasitikkusunnaraluarpoq ilisimassallugu ilaamik killissarput qaangerneqassanngilaq aamma nuannersumik atuinissaq pingaaruteqarami tamatta immikkut. Tassa pisariaqaqaaq taamatut ilinniartitaaneq ingerlaavassasoq. Taanna ingerlaavaqquneqaraq taama oqaannaraanni. Kujataani qatserisartut Qaqortumi sapaatit akunnerni sisamani pikkorissarput. Ikuallattumut puiulerfiusumut isersinnaaneq ilaatigut sungiusarneqarpoq. Ikuallattoqavissagaluarpammi ikuallattumut puiulerfiusumut isersinnaaneq inunnillu annaasiniarnissaq sungiusarluarneqartariaqarpoq. Taamatut sungiusartarnissarsi qanoq pisariaqartigiva? Tassa pisariaqartukkaluarpoq sungiusartarnissarput. Taavalu ikuallattumut soorunami pisariaqarluinnarpoq. Ikuallattumut ornigunnissamut soorlu nalunartarpoq aamma susoqarnersoq imaassinnaavoq inummut annaasiniaanissarput issittumi siunertarinngipput. Taava pisariaqarpoq qanoq sungiusartartiginissaq. Aamma ilinniartitaaneq nutarterinavikkami. Taavalu soorunami aamma qatserisartut nutaat ikkittartillu. Taavalu qaffariaqqinnermi tamakku ilinniagassat aqqusaagassat tassa malinniarsarisarparput. Uku anersaartuutit qarutikkaa atortagaa tassa atorlugit qanoq ippa? Ajunngilaq. Soorlu anersaartoraangatta taanna tunniuttagaat illit. Sunaana sungiusagassaagami? Iseraangat soorlu aamma taartuinnarmik isersinnaasariaqarpunga. Taava aamma taanna allaaqutigisarpaa uippallerneruersaarnissaq oqaloqattaaginnarnissaq soorlu iseqatillu. Taanna unamminaqutaasarpoq aamma. Sooruna taamatut nipeqartarpa? Lønautomat tunniuttagaat tassani taamani nipeqartarpoq. Anersaartarnerput amigartumik tuniniarneq ajorput. Soorunami qatserisartuussagaanni timikkut tarnikkullu aamma nukittuusariaqarpoq. Arlaatigut ornigukkutta ajutoorsimasunut aamma sakkortulaartinnut takusinnaasaratta. Soorlu suli. Soorlu ajutoorsimasut inuit toqunikuulaa. Imaluunniit ujarlernerit aamma timaani taamatut. Taamaannakkut opgangit ikuallatsiarput. Tassa isumaqaannarpoq opgang ikuallakkuni tassa annertuumik pisaqarsimassaaq. Taamaannakkut PC-mik siarsissuugut. Holdit nutaat maannakkut piareersimassapput. Aana ikissavaa. Maannakkut piareersaanissamut ikinnissaanga. Taava imusseriarta, poortugeriarta, tassa holdit taakkua isiginnaartut maannakkut piareersissapput. Hilmap inuttalersuinnassavai. Tassa massakkut PC-mik siarsissuugut. Maannakkut taama sukkanerulaamik sulissuugut. Paasivisi? Yes. Ja, illit qanormi isumaqarpit taamatut sungiusartarnissaq qanoq pisariaqartigiva? Pisariaqartinnerpaasarpoq sapaatip akunnerani pingasoriarluni sungiusartarnissaq inuttut. Taava timikkut tarnikkut nukittunissaq taanna aamma eqqarsaatigalugu. Taava ullormut imertakkakka minnerpaamik piniartarpara inuup pisariaqartitaa. Massakkut tassa ilinniartitaaneq ima taallugu qallunaatut tassa funktionsuddannelse tassa kalaallisuunngorlugu pujorsiortutut tassa. Ikuallaffimmut isersinnaaneq tassa. Inissiaq ikuallakkuni tassa iserfigisinnaallugu taamatut ilinniartut. Ilinniartitaaneq tassa akisuuvoq soorunami aamma. Tamakku oorilersorneqarput tassa brandskoleminngaanniit taavalu sineriak tamaat aamma brandskole isumaginiarsarivaa taamatut ilinniartitaaneq ingerlaavarniarsammat. Soorlu Kujataani qatserisartut eqqarsaatigalugit qanoruna taamatut imaluunniit pikkorissallertaasartigisut. Eqqaamasakka malillugit tassa maani funktionertissaagut 2012-imi. Kisianni ukiut tamaasa tassa funktioneqartaraluarpoq. Danmarkimiluunniit Nuummiluunniit. Taava maani misilillugu tassa funktionertitsigugut tassa Kujataani kisimi qatserisartut Qaqortumut naapitsillugit. 2012-imut utilaariarta. Takulaariartigik taamanikkut suut pikkorissaataasimanersut. Arnannguaq, massakkut suna sungiusarpisi? Tassa aatsaat maannakkut qatserisartunngorniartut ilinniarpugut. Tassa biilinik ajutoorsimasut seqitsernissaat qanoq ilinniarparput maannakkorpiaq. Sådan der. Så skal treeren klippe batteripoler, og han kortsluttede. Det er treeren, der gør det. Nej, det er fireren, der gør det. Undskyld. Hvem bliver det? Og vi flytter bilerne, som vi vil have dem. Okay. Det var nok en god idé at snakke sammen med hinanden, jo. Så vi flytter bilerne, når I beder os om det. Taanna 5 meter naaterittiga. Indre afspærring 10 meterinngortiinnassooq. Tassa taava 5 meter. Ja, ajutoorfimminngaanniit fareområde 5 meter. Indre område 10 meter. Taava biilikkunni iluaniiginnassaaq 10 meter. 2012-imi pikkorissartitsineq takullatsiarparput. Tassa ukiut sisamat qaangiutillartullu pikkorissartitsineq ingerlateqqinneqarpoq. Pikkorissartitsisumit pikkorissartitsisarneq ingerlaavartumik ingerlanneqartalernissaa kissaatiginartinneqarpoq. Tassa neriuppunga ilinniartitaaneq soorlu maannakkut maani ingerlaartoq taamatut ingerlaavalissasoq. Kujataani qatserisartut aamma maani Qaqortumi ilinniariartarniassammata. Piviusumik qanoq naammattuuillattaasartigisarpisi ilissi? Piviusumik ikuallatseqatillugu. Tassami soorunami ikuallannerit maani aggeqqusaaneri taamatut ikuallannerit annikillinikooqaat qujanartumik. Inuit aamma paarinerinernikuunatik. Qatserisartuuneq qanoq soqutigineqartigiva? Soqutigalugu soqutigineqaraq tassa aamma tassami pissanganarmik tunisitsisarami taavalu ikiorusuusiornermik aamma tunisitsisarami taava soqutiginartukuluuvoq qatserisartuulluni. Piviusumik naammattuueqarnikuuvoq illit ikuallatsinni taamatut soorlu iserlutit røgdykker atortuaaterlugit. Naamik. Kisianni biilinik ikisarnikuuvunga, røgdykkerituunngitsoq. Kisianni suliassakka allaanerusarput siornatigut. Suunuku sungiusarpisigit? Massakkut ikuallatsit iserfiginissaannut soorlu røgdykkerit. Pujorsiortut. Aatsaat misilittarpit? Ja, aatsaat misilittarpara taanna. Taava qanoq unamminarneq aamma tassuuna takuara. Suunuku unamminartitaasi? Ikuallanneq qanoq soorlu pujua allallu. Qanoq tunniussimatiginissaq taanna eqqarsaatigalugu. Qanoq isumaqarpa illit qatserisartut ilinniartitaanerusariaqarpat? Taava ajunngilaq taamatut ingerlaannarit uagut aamma. Qaammat tamaasa sungiusartarpugut taava nammineq aamma pisariaqartitavut eqqarsaatigalugu. Nammineq aallertarpugut arlaannik paasissutissat. Pujorsiornermik ilinniassapput tassa iseriarnermik qamisaariaat assigiinngitsut ilinniassavaat. Taavalu kemikaliamik aamma saassussineq tassa imaappoq. Kemikaliat arlaat kuusimagunik tassa kemikaliadragtilerlutik tassa. Tamakku saassussinerit misilittassavaat. Immaqa misilittarpaat. Aammalu biilinik aporsimasoqartillugu tassa biilinik seqitserinerit. Aamma tamakkua ilinniartissaavaat. Tassa inuit kiggissimappat biilimisi iluani tassa annisseriarneq aamma ilinniassavaat tassa misilittassallugulu. Qanoq atugarsarnertaqarpa? Atugarsarnertaqarpoq soorunami. Tassa suna tamarmi kursus atugarsarnertaqarpoq. Sunaagami atugarsarnertaqarpa? Tassa Qamisaariaatsit tassa slukningsteknikki, brandmandens ABC assigiinngitsut. Taavalu nammineq timitta aamma sananeqarnera aamma tamakku sammivarput. Assigiinngitsorpassuit atugaarsernerit sakkit ingammik sumik sanaanersoq, qanoq sanaanersoq, qanoq ilillutit atorneqarnissaa. Qanormi Kujataani qatserisartut amigaataavit imaluunniit qanoq? Kujataani qatserisartut soorunami imatut amigaataanngillat kisianni soorunami putoqalaartarpoq arlaannik ikitseqarusukkaanganik saaffiginnittoqarnivittarpoq. Qaqortumi qanoq ikuallatseqakulatigisarami? Akuttutsittarput ilaatigut akulikillisarlutik. Taava kisianni takunerpaasarparput. Taava qanoruna. Alarminik appittoqarami ornigukkaangatta soorunami aamma ikuallattoqalaartarpoq. Soorlu qaammammut qasseriarlutit? Assigiinneq ajorpoq ilaatigut qaammammut susoqanngitsoortarpoq ilaatigut soorlu marluk pingasut. Suut ilikkarpigit? Ii, apparaatit soorlu uku eqqarsaatigalugit maskerlu qanoq atinissaat taavalu qamisaariaatsit. Ii, tunniussinnaasai tamaasa tiguakka.